Nggih, yang puniki murah yang desa Bondalem puniki. Yang bersyukur saja ketemu Pak Made niki. Patut tiang niki pun 3 hari apa 2 hari ke tes niki ampun minum obat juga pik Formula 44 ampun masih ten kari tadi ketemu dikasih tiang pertama disuruh hirup dulu, disuruh nyium ramuannya bagus. Oke, enten terakhir enten ke produk blog disuruh semprotkan ke bibir, langsung saya semprotkan, baik saja rasanya nih, lama sekali niki sampun yang semprotkan. Udah itu kok tambah keras ke, batuknya tambah keras ke, tambah gatel sekali. Terus saya disuruh ngambil air, tapi tidak ada air panas, saya ambil air aqua, saya minum, berangsur-angsur sembuh nih sampai sekarang hilang ke tidak lagi batuk-batuk kenten hilang, terus napas juga ringan sekali kelihatannya. Nah ini kesaksian tiang bogi semeton kuning sarang sami gitu. Terima kasih nih Pak Made.